Díomh chuirde agus fáilte go Drámaíocht le Cillian. Is mis an múntear Cillian, agus aniu ba muid ag leirt faoi ealaíontóir Foley. Níor chuala sibh trácht ar ealaíontóir Foley hana. Fáin go gluiste é seo. Dhéanann ealaíontóir Foley na fuaimne ar sconán agus telefís agus show na radio agus cartoon. Thosaigh sé bliantó hin in America. Le fear darbh anam Jack Foley. Bheith sin Jack Foley an sin ag obair go dín le fuaimne nua aimsiú. Hey Jack. Jack? Jack! Oh, hello. Úsáidin Jack carraid le ahrais a dhéanamh ar chanámh ag brise. Oh! Mahú Jack. Cran Jack cartlóir le ahrais a dhéanamh ar stoirm fíochmhar. Anna wá, Jack. Úsáidin Jack a bhróga féin le ahrais a dhéanamh ar thuiscéimena. Oh, cén fuaim atá dhéanamh go níos, Jack? Jack, cén fuaim é sin? Ní fuaim é? A bin the lone? Oh, tá brónar. Fágam miú. Slán, Jack! Tá scéalta a bhád níos fearr nuair a chuireann tú fuaimna leo.